Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na gone yalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Ni bula vinaka na veiyasana e 14 ena noda vanua, na veitikotiko vakaturaga, ni sa bula vinaka saka. Ni bula vinaka na noda, o ni tauri cakacaka ena matavuvale levu vaKarisito. Vinaka, vinaka vakalevu sara na kena dau rogoci tiko, ni dau marautaki tiko, vakavure vakasama tiko na veitalanoa eda dau veitalanoa tiko kina. Vinaka saka vakalevu na dau sema tiko mai. Ni bula tale ga na noda, o ni rawa ni ciqoma tiko ena lori, veitosoyaki tiko ga, o ni sema tiko beka mai na Facebook. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni dau solia na gauna mo ni dau sema tiko mai. Vei kemuni na sa dau veivotai tiko, o ni vota tale tiko vei ira na wekada, na noda itokani, me rawa ni ra vakaivotavota tale ga ena veika eda mai veitalanoa tiko kina. Ka levu na vakavinavinaka. Ni kidavaki na noda o ni tiko ena taudaku kei Viti, Australia, New Zealand, ena Pasifika. Ni bula vinaka na tiko mai New Guinea, ena veiyanuyanu ena Pasifika, vakataki iratou mai Nauru. Eratou sa kidavaki tiko na macawa sa oti. Nikua ni raica tale e dua sa toka ya, e dua tale na yanuyanu Pasifika oti qo, sa na qai vakaveikilaitaki koya. Ke lesu nomuni vakasama na vica na yabaki sa oti, o ni na dau raici koya tale tu ga ena vatavata qo. Vaka beka na vosa ko tukuni ya, sa yali, sa qai kune tale. Ni kidavaki na noda ni tiko na vanua levu Mereke, mai Santa Rosa, mai Santa Paul, mai vei tale drau dau bau kila mai Merika. Drau dau kila mai San Francisco. San Francisco, mai Seattle. Vanua ni tiko kina na gone ni Viti. Washington. Washington, mai LA. Vinaka vakalevu sara. Dau sema tiko mai. Vei kemuni tiko mai Asia, vinaka vakalevu. So na noda sa tiko na vanua o Aferika, na continent levu o Aferika, mai na Tokalau e Loma, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na noda tale ga ni tiko ena vanua levu o Europe, ena wasewase levu o Europe. O ni dau sema tiko mai, ni lewena tiko beka na mataivalu ni Bolatagane, se so ni sa tiko mai na mataivalu, ni sa veiqaravi tiko ena taba ni veiqaravi duidui eso. Keimami kidavaki kemuni tiko yani ena yaca vinaka kei na loloma ni noda Turaga o Jisu Karisito. Ni bula vinaka na liga ni wau, so beka so ra dau tukutuku tiko mai, e? Ulaiasi Rokotui Nasigana. Qo ra dau yadra tiko beka na bogi, na nodra itavi veiqaravi ra dau yadra tiko, e? Era dau vakarorogo tiko na veibogi. Sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Ni bula vinaka na davo tiko ena idavodavo ni tauvimate i valenibula. Vinaka vakalevu na dau sema mai. Vei kemuni na liga ni veiqaravi valenibula, nasi kei na vuniwai, kei keda na dau veivuke ena loma ni valenibula, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na liga ni lawa dau yadradravaki. Vinaka vakalevu sara, so da sa sota tiko, eda sa veikidavaki tiko, sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Vei kemuni tale eso ni na qai rogoca tiko beka, au sa dau raica tiko ga ni so dau takoso mai, era sa dau dusi tiko mai. Yalo mai, ka levu na vakavinavinaka ni nomuni dau sema tiko mai. Ni sa bula vinaka. Tiki ni gauna oqo da sa kidavaki rau na turaga, sa tiko qo Master Lui, sa rau da tukuna tu mai Nauru. Cava na veikidavaki va Nauru? Mojurang. Mojurang. Okay. Sa kidavaki tale tiko ratou mai Nauru, Mojurang. Tiki ni gauna oqo de sa da vinaka me da kidavaka tale ga na noda itokani, me vakaveikilaitaki koya mada vei keda, me rawa ni da rogoca tale ga se itukutuku cava ena tukuni tiko mai na vanua e gole tiko mai kina. Na vakalevu. Ni sa bula vinaka na lewe ni vanua ni vakarorogo tiko mai na noda gauna ni veiwasei oqo, mai na lesoni vakarautaki. Na yacaqu ga o Laisiasa Taukenikoro, au cavutu mai na koro o Wainimakutu, ena tikina o Naqarawai, oya ena yasana vakaturaga o Namosi. Na meu gone ni sucu e drodro sara mai na koro o Dawara, mai na tikina o Wailevu, na yasana o Cakaudrove. Batina na Wairiva. Io, qori. Na Wairiva. Na gauna oqo au veiqaravi tiko mai vakaidinia ena dua na kabani ni waqavuka ka vakatokai tiko na Adventist Aviation Services. E toka sara ena tokalau, ena ulunivanua ni tokalau kei New Guinea. Eastern Island, e? Eastern Islands. Okay. Au sa vawa tiko, dua tiko na noqu solisoli. Vinaka, Lai. Era via rogoca mada ni vakabula mada va-Fijian vei ira. Mi pela hama masu turu na luki mi utis pela dia. Oh. Yes, good pela day, na good pela afternoon, na good pela night. Wanem time mi harim disla sharing, mi like take him disla time lo welcomim yu olgeta lo disla awa lo serim toktok blo God. Hawa mas tru lo lukim yupla, na hopefully yupla bai lainim, na harim na lainim wanpla gudpla samting lo disla sharing. Thank you. Ka tiko koya ni sa bula vinaka na veiwekani ena mataka, siga levu se yakavi se gauna cava ga o ni na rogoca kina na veivosaki qo. Ka marautaki na nomuni tiko ena noda na veiwasei tiko ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Brother Laisiasa, taukei ni koro mai Eastern Island, mai New Guinea. Sa na vakatokai tiko ni koya gona tiko mai kina ena tiki ni gauna qo. Brother Lui, kerekere me sa dua mada na noda masu. Tou sa cuva sobu ena masu. Turaga Jisu na Kalou dauveibuli, na neimami iVakabula, na ulu ni lotu. Keitou vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena nomuni rawa ni veivakayagataki tale ena gauna oqo me votai kina na ikatolu ni lesoni ena vula tolu vou ni yabaki oqo 2025. Turaga, keitou vakavinavinakataka na qasenivuli, na dauniveituberi, na vu ni ka dina, na nomuni Yalo Tabu, tiko vata kei keimami me rawa ni dau vakamatatataka vei keimami na nomuni vosa. Ni vukei keitou na nomuni dauniveiqaravi me keitou rawa ni wasea vakavinaka na nomuni vosa. Ni vukei ira tale ga era vakarorogo tiko Turaga me rawa ni ra qele dina ni nomuni vosa. Keimami sa bula ena ivakataotioti ni gauna, levu na ka e dreta na neimami vakasama, levu na ka e vakaogai keimami tu Turaga. Ni vukei keimami me keimami dau solia vakalevu na neimami gauna me keimami rogoca ka wilika na nomuni vosa, baleta ni kaya vaqo na italanoa baleti iratou na matavuvale nei Lasarusa, ni o Meri e digitaka na ivotavota vinaka, oya me rogoca na nomuni vosa ka na sega ni kau tani mai vua. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni sa rogo masu ena yakavi edaidai. Vosoti keitou ena vuku ni neitou ivalavala ca. Vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na neimami isoro kei na neimami iVakabula. Emeni. Veiwekani, sa ikatolu tiko ni noda ulutaga ena loma ni yabaki qo, ena vula tolu qo, ena iwasewase qo. Lesoni volataki tiko ena Hope Bookshop ena vanua Arcade, veibasai tiko ga kei na McDonald's se Sukuna Park beka ena loma ni koro levu o Suva. Tiko na kena ka vakaviti, tiko tale na kena ka vakavalagi, kevaka o ni gadreva, e se tiko kina na lesoni na gauna oqo. Na veivuke tale ga vei keda na dauvunau, dauveituberi, ni rawa ni na maroroi tiko na ilavelave oqo, e? Vei kemuni tale ga ni sema tiko mai, kevaka o ni na calata na kena laurai ena Walesi platform, na channel ni Hope Channel, e rawa tale ga ni o ni na qai sarava tiko ena Facebook ni na qai laurai tiko yani kina. Kemudrau na turaga, ulutaga, vei kemuni na veiwekani, ulutaga, na ka ena vakamarautaka na Kalou, e? Na vuku ni na veitalanoa oqo, kena ibalebale sa bau levu sara ga na noda vakatubura rawa na tamata. Me vaka na gauna nei Noa, e? Na gauna tu vaka na gauna nei Noa, e veivutuni sara ga na Kalou ni bulia na cava? Tamata. Ni bulia na tamata. Na veitalanoa, na ka kece e cakava na tamata kei na nanuma ni lomana, sa cava? Sa ca kece ga. Veitalanoa eda na cakava tiko nikua, ke tiko nomuni peni kei na nomuni pepa, Luke 15, 11 kei na 32, Sefanaia wase 3 tikina 17, Efeso wase 5 tikina e 25 ki na 28, Aisea 43 tikina e 4, rawa tale ga ni tiki ni Vola Tabu eda na tara tiko yani, Roma wase 8 tikina e 1, Roma wase 5 tikina e 8, ka wili tiko kina na Marika wase 9, ena tikina e 17 ki na 29. Ra veiwekani, ya na vanua ena tara tiko na noda veitalanoa ena tiki ni gauna oqo. Kau sa nuitaka ni sa na rawa ni volai tiko ya, ni na rawa ni veivuke tiko ena noda na vuli Vola Tabu, ni lakovi tiko na iulutaga vinaka oqo, e? Ra veiwekani, da veitalanoa tiko na gauna oqo, ni bera ni da curuma na loma ni lesoni kei na noda vakacakulia na iVola Tabu, me matata tiko vei keda, eda tamata ivalavala ca taucoko. E dua ga na ka eda mai marautaka vata tiko, marautaka vata tiko na loloma ni Kalou ni dau vakamuri keda vakamalua. Tikina gona oqo, kemudrau na turaga, Sefanaia wase 3 tikina e 17, koya na yavutaki tiko kina na noda veitalanoa. De dua sa tiko kina? Ko Jiova na nomu Kalou, ka tiko kei iko, sa kaukauwa ko koya, ena ia na veivakabulai, ena rekitaki iko ko koya, ena marau, ena vakacegu ena nona loloma, ena marautaki iko ena sere. Vinaka, raica na kena ivakadewa ena vosa vakabau, e? E dina ni vakadewataki toka mai Lau na kena tekivu ni Veiyalayalati Makawa. Io, de kemudrau na turaga. E so oqo era bau vola tale toka ga mai na nodra vosa, e? Vei kemuni na sa cau tiko mai, ni rawa ni da vakaitavi kece tiko. Volai tiko mai na nodra vosa na ilavelave ni tiki ni Vola Tabu oqo, Sefanaia wase 3 tikina 17, e volai mai Buavou, mai qo mai tikina o Macuata, e? Mai, io. Tiko volai mai Seaqaqa, e volai tale tiko ga mai ena vosa vakaDavu. Volai tale tu ga ena vosa vaka, o ratou oqo na vosa vaka, o ira na Nadroga, e? O ratou mai Tubairata. Kei na vosa, bau vosa toka oqo vakaDavu, rua na vosa vakaDavu. Okay. Vei Meli Buavou, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai. Oqo na kena icavucavuti na tiki ni Vola Tabu qori, Brother Lui, na vosa vakaBuavou. Au sa na wilika, e? O Jiova a omu Alou, ena io vaiio a ona kaka. Ena vala aya a veivakabulai, ena rei aini io, ena marau. O na vacegu ena ona loloma, ena marau aini io, ena sere. Dou bula vinaka na wekaqu mai Macuata, se kaka na veivanua ya, o ni na kila tiko na vosa oqo kei na kena icavucavuti. Qo vola e dua na vola mai o Mere Raluve, na marama ni Solotavui. Sa Mere Roqica tiko nikua, sa vakawati rukuruku, rau vakaitikotiko mai Arovudi. Na vakalevu Mere. Mai Ovalau, e? O Jiova na nomu Kalou ena tiko vata i iko, e kaukauwa okia, ena jila na veivakabulai, ena marautakini iko valevu, valevu sara. Da na vacegu vei na nona loloma, ena marautakini vei na sere. Ia o Mere Roqica na kena ivakadewa vakaDavu oqo. Dua tale vakadewa tiko mai kina oqo, Ateleite Seuvou, Ateleite tale ga mai Kadavu, ko vakadewa tale tiko ga mai oqo, sa ga meu raica na yacana mai Navuatu, Sanima mai Kadavu, e. Au se bera mada ni lesu mai kea. Ia vinaka Ateleite Seuvou. Sa vakawati sara toka i Nabukelevu. Oqo na kena ivakadewa mai Sanima beka. O Jiova na nomu Kalou ma jiko vata i iko, sa qaqa okia. Ena jila na veivakabulai, ina rekitakini iko ena marau. O vacegu ena nona loloma, ina marautakini iko tale ga ena sere. Kena iotioti beka ga na kena ivakadewa oqo, de vinaka me tou wilika na kena ivakadewa vei iratou mai Tubairata. O ratou na Henibua. Ena Valley Road, e? Ena Valley Road. Oqo mai Dubalevu, tou tiko loma. Oqo na ivakadewa mai vei Napolione Nakibo. O Jiova na lemu Kalou, ena vata qeni iko, qenia na lea quaqua. Nikua ena vacola vina niko. Nikua ena ciqataki niko. O kua ina yalo vina. Ena veivacegui na lea loloma. Ina vaciqaciqataki niko valevu hara ina here. Vinaka vakalevu mai Tubairata vei kemuni dau sema tiko mai ena baravi kei Sigatoka, ko nodra vosavosa mai oqo, e, na sa, e. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu, ra veiwekani, rawa ni tou vakaivotavota tiko mai. Sema mai ki na 813, se biuta mai na naba ni talevoni, 2984522. Kevaka o ni via cau tale tiko ga mai ena noda veitalanoa ena so na wiligusu, tiki ni Vola Tabu, o ni vinakata mo ni cau mai kina. Kemudrau na turaga. Sefanaia 3:17. Ni da wilika na tiki ni Vola Tabu oqo, qasenivuli. Ko Jiova na nomu Kalou ka tiko kei iko, sa kaukauwa ko koya, ena ia na veivakabulai, ena rekitaki iko ko koya ena marau, ena vakacegu ena loloma, ena marautaki iko ena sere. E cavuti vakarua na vakasama ni vakamarautaki koya na Kalou, e? Ena rekitaki iko ko koya, ena marautaki iko ena sere. Dua na taro levu eda na rawa ni taroga. E rawa beka vua na Kalou, na Kalou tawa cala, na Kalou savasava, na Kalou e sega ni dau veivukiyaki na nona lewa, na Kalou e bula ena dua na vanua e sega kina na ivalavala ca, me rekitaki keda na tamata ivalavala ca? Eda dau suka i muri, eda dau talaidredre, eda dau beca na nona lewa. Eda vaka sara tu ga na bula ni gone cidroi, e? Io. E rawa beka ni rekitaki keda o koya? Au marautaka ni na ikau ga ni lesoni qo, e tukuni tiko vaqo, e rawa ena vuku i Karisito. Se cava beka na kena ibalebale ya, kedatou na qai tara yani. E dua tani na ka raica o koya. Ko vu nona reki. Kevaka sa raica toka ga mai na rarawa, na nodatou vakaduiduile. Na noda dau, cava beka ratou tukuna? Butubutu rua, na noda dau murimuri lomada, e? Noda dau vakadonui keda. Se cakava ga e so na ka ko e donu tiko vei keda. Koya sa na sega tu ga, e? Ia na vakasama, vaka sa vakaraitaka tiko masta. Ni rai mai o koya ka raica e dua tani tale, vaka mai Ijipita, e? O ira tamata ra kana tiko i loma ni vale, era cava? O, dau tukuna ratou na wekadatou na vasu, boat karab na. Okei, ratou tu sara tu ga vakaca. Ia ni tukuni sa takoso na agilosi, ko me ravuravu. Ena vale ratou kana tiko kina, tukuna, ia ni sa raica na dra, sa lako sivia. Ke rai mai na Kalou, raici Navi. Karua ga sa dau vucesa na ose, dua na ose dau vodoka mai na drau. Na yacana o Rodan. Sa dau vucesa, sa dau kuru tu na ose. Ia, ni rai mai o koya qai dua tani na ka vaka ka Master Lui. E? E dua tani na ka e ologi au. Ko beka masta koya na qai degu vakacu kina koya qai marau, o yau meu vakaio ga i sa na dua. Koya na raica koya na luvena, o Jisu, kei na dra ni veisorovaki. Sa na qai degu vakacu kina koya meu marautaki au tu. Ena noqu sa ciqoma o yau na isolisoli loloma ya. Na cava sa lewa mai Eastern Island? Ka e nona, eda kila, eda sa vulica tu mai na veilesoni sa oti. Lesoni rua sa oti. Ni Kalou e Kalou dau loloma, e? Kalou dau loloma, e nona itovo vakataki koya na loloma. Au taleitaka na kena vavalagi na imatai ni Joni 4:8 ya. God is love. E nona tovo na Kalou me lomana na tamata. Ni da bulibuli ni Kalou. Au qai raica tu qo na Sefanaia ke. Da raica na iyaloyalo ni ka e yaco tiko qo ena vola i Sefanaia. Na nodra sa butubutu rua tiko, era ivalavala ca, era biuta na Kalou o ira na Juta, e? Sa qai mai vinakata tiko qo na Kalou me kacivi ira lesu tale ki vua ena vuku ni nona loloma levu vei ira. E ca qo, na nodra lesu tale na Juta ki vua na Kalou, qo na ka e vakamarautaka na Kalou baleta ni lomani ira. Au marautaka na vakanananu ya. O kedatou sa gone vadrecike tiko, kacivi mai vadrecike, kacivi vadrecike. Sa tou tukuna kina. Tou na tou mai na noka. Dai ni mela. Na vu ni noqu taroga na taro ya, qasenivuli, baleta ni da suka ga i muri, keitou mai wilika tiko na tikina e 17 ni wase 3, e. Ni da suka ga i muri, da lai tekivu wilika mai na tikina e 1. Ena ca ko koya sa yalo bese, ka yalo dukadukali, na koro ni valavala vakaukauwa, Jerusalemi, e? Sa sega ni vakarorogo ki na domona, na domona na Kalou. Sa bese ni vakavulici, sa sega ni vakararavi vei Jiova, sa sega ni toro vua na nona Kalou. E? Ni va tu ya na nodra bula na Isireli, ni qai yaco mai na tikina e 17. E tukuna vaqo na tikina oqo. E rawa, kevaka sa mani yaco e dua na veisau ko e gadreva tiko na Kalou, e rawa ni marautaki ira tale na Kalou. E rawa ni rekitaki ira tale na Kalou. Sa vaka kina vei keda, se vakacava? Ia, toka na vakasama ya, tou sa vakaraica tiko, ra veiwekani, na ivola nei Sefanaia. Era ologi vata toka kina vaka me ratou mai talanoataki vata tiko na veivakasalataki me ra qaqarauni ena vuku ni veigauna tiko matadra. Sa qai tukuni tale ga vei ira na ka ena cakava na nodra vakaduiduile, e? Na Kalou sa biuta rawa tu o koya, kevaka iko cakava qo, qo na ka e cava? Kena isau. Na kena isau qo. O ira me ra qai digidigi i loma. Kevaka sa ra na lade i sa na dua, me ra sa lai muria, era sa na sotava na ka e toka i kea. Vaka ga tukuni, koya ga e basuka na bai, ka tiko na cava? Gata. Ka tiko na gata. Kena ibalebale na ka ni vakamacalataka tiko qori, Ni da rai lesu tale ki na usutu ni lesoni ni vula tolu oqo, na nona loloma kei na nona lewa dodonu na Kalou. Lewa dodonu, na Kalou dau loloma oqo, o koya e Kalou dau lewa dodonu tale ga. O rau na rua na vakasama oqo, ena sega ni rawa ni rau veitawasei ena nona ituvatuva na Kalou, se vakacava? Io, koya sa tukuna rawa tiko o koya na vinaka ena kauta mai na cava, na nodra talairawarawa. Io. Kei na sasa ena sotavi ira kevaka era mai murimuri lomadra. Raica qo, meu wilika e dua na tiki ni Vola Tabu, e? Qo lai tiko sara qo na Vakarua wase 30 tikina e 19. Qo na nodra leqa era mai sotava tiko qo, qo sega ni leqa vou. Qo sa leqa makawa tiko. Raica qo, Vakarua 30 tikina e 19. E tukuna vaqo o koya: Au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca e matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi. Ia mo ni digitaka mada na bula mo ni bula kina, ko i kemuni kei na nomuni kau. A qai tukuna ko ira, mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou, mo ni vakarorogo ki na nona vosa, ni kabiti koya tale ga, ni sa nomuni vu ni bula ko koya, kei na o koya sa vakabalavutaka na nomuni bula, mo ni tiko kina ena vanua sa bubului kina ko Jiova vei ira na nomuni qase, vei Eparama, vei Aisake, Jekope, me solia vei kemuni. Koya ko na vosa ni yalayala tou veitalanoataka tiko macawa sa oti. Koya maroroya tiko na Kalou. Ia o ratou na ivola oqo sa tekivu tukuni vei ira ni rawa ni ra leqa. E Josefa na ia koya e bula tiko na gauna e veiliutaki tiko kina na tui o Josaia. Rauta tiko na 640 baca kei na 620, 609 baca. Veiliutaki tiko kina o Josaia, oqo na gauna e veiqaravi tiko kina na parofita oqo o Sefanaia. Koya sa solia rawa tiko vei ira, vosa tiko vei ira baleta na veilewai rawa ni yaco. E sega wale ga ni biuti ira kea koya. Koya sa qai, sa kila tiko ni ra na gole. Koya sa qai vakananumi ira tiko ni rawa ni ra veivutuni me ra lesu mai. E biuta tiko koya vata kei ira na inuinui. Na inuinui ko na kena vosa vavalagi na cava? Hope. Na hope, e? Na hope for the remnant. Na inuinui e biu tiko vei ira na kena vo ko ra tiko mai. E na vosa na hope, ra veiwekani, keitou dau vakamacalataka tiko na hope se house of prayer, homes of prayer everywhere, se hope, hang on, pain ends, so vei keda sa kila tiko, e? Na sega ni tau tu ga na uca. E ke, sa tukuna tiko vei kedatou na digidigi era cakava, ni tiko na kena cava? Ni tiko na kena isau. O guruta ga na dua na rokete ka levu. E rairai vinaka tu na rokete, guruta ga iko mai, iko ga vaqara mata ni cagi. Au marautaka qasenivuli, vaka kina o Lai, ni lesoni ni macawa oqo, ni oti ga na ikau ni lesoni, da sa ladeva sara ga na italanoa makawa, ia talanoa bibi veivakauqeti ni gone cidroi. Emeni. Da sa nanuma ga da sa kila kece na ka baleta na gone cidroi, sa kua tale ni qai tou tara, ia sega. Macawa oqo, da vakananumi tale kina, e? Ia na gone cidroi ni tou raica toka, vei kemuni na dauvunau, au kila sa da dauvunautaka vakalevu, e? Na gone cidroi ni bera ni tou mai tara na gone ko yali, de vinaka mo tou raica wale ga vakatotolo. O na raica mai na Luke wase 15. Vei kemuni tiko nomuni Vola Tabu, ni rawa ni ceva vata kei keitou. Luke 15, o ni na raica na veitalanoa e vakayacori tiko, ko na ulutaga levu da tara tiko qo, e, God's love and justice. Na loloma kei na nona lewa dodonu na Kalou. E so na ka e vakayacora na Kalou, era raica na tamata ni cava? Ni cala, vata kei kedatou mada ga. Kevaka e Kalou dau loloma, e cava na vuna me ra sotava kina na mosi na rawa ira na Isireli, ra kau vakabobula. Ko gona qo na justice, na lewa dodonu. O koya sa vakaraitaka rawa na nona loloma. Ko tou sa wilika tiko mai ya, e? Sa vakaraitaka rawa o koya vei ira na sala ni bula kei na sala ni cava? Ni mate, sa qai tukuna o koya e digitaka. Kena ibalebale, tou sa vakaraica tiko na Luke 15. Sa toro mai vei koya ko ira kece ga sa kumuna na ivakacavacava kei ira tamata ivalavala ca. Qo rau tamata cava qo? Qo rau tu sara tu ga ena boto ni tuitui ni tamata taleitaki. Io. E nodra rai o ira, o ira qo ra sega ni cava? Not pleasing, mo not pleasing, qo ra sega ni raici ira vaqo, sega sara ni ra marautaki ira. Sa sega tu ga ni rawa ni vakadonui vua na Kalou o ira. A sega, a sega. E dua nodra hope tale ga, e? Nodra nuinui e sega. Sega ni. Sa sega, io. Oti ya sa qai tukuni vaqo. Sa vosa kudrukudru ko ira na vunivola kei ira na Farisi, Farisi kei ira na vunivola. Ka kaya, ko koya oqo sa veilasamaki vata kei ira na tamata ca, ka kana vata kei ira. Vei iratou, where is justice? E vei kena lewa dodonu? Ni sau ni valavala ca na cava? Mate. Na mate. O ratou, ratou rai tu mai qo, cala sara tu ga. E? Sa qai tukuna tiko o ratou. E rawa vakacava qo ni o koya veilasamaki tiko vata kei ira qo? E raica o koya me veilasamaki, kabiti iratou mai qo o koya, ni kabi tiko mai qo o cei? O loloma. Ni o loloma e lomani ira tiko ena draki ni bula era vesu tu kina. E lomana tiko na kedra iboi, na kedra ituvaki. E kabi mai ke o loloma, ko vata na lesoni macawa sa oti. Ia na rai ya e cala sara tu ga vei cei? Vua na turaga. Vei iratou na Farisi kei vunivola. Io, o ratou na vosa kudrukudru tiko qo, ratou sega tiko ni kila ratou ni o ratou tale ga e tiko tale ga na nodratou cala. Vakadua. E raica tale tiko ga yani na Gone Turaga o Jisu. Emeni. Ia o ratou, ratou vosa tiko mai na rai ni vakadonui koya vakataki koya. Kevaka me tau vakadodonu na justice vaka ko ratou vinakata tiko ratou, ko na lewa dodonu. Io. Cala kece. Se bera ni dodo ratou, e yali sara ga ratou, ratou sara ga matai ni noka. E? Okay. Tou sa raica na veitalanoa tou sa qai raica qo. Ko sa kaya tiko mo masta, e? Rua na cauravou, rau tiko dua na vale, tikina e vica, 11. Dua na tamata le rua tiko na luvena tagane. E, dua vei rau qase, ko dou lako vakalevu na were. Ko koya gone, ko sa qai kerea na nona cava? Na iyau. Io, na talanoataka toka o Jisu na italanoa oqo. O ratou oqo, ratou taroga tiko o ratou, where is justice? E vei na lewa dodonu? Baleta na nodra ivakarau ni bula, nanuma toka o Farisi vata kei vunivola. E nodra ivakarau ni bula na clause, na taba ni lawa ko ra vakabauta tiko ira dau muria ena nodra bula vakaitikotiko. Na iyau ni dua na tama ni gone e sega ni rawa ni soli vei gone, e volai vei qase. Ia, ena qai rawa ni tara o qase ni sa mate o cei, o tamana. Ia, o koya gone tiko tale ga na nona ivotavota, koya na qai rawa ni tara ni sa mate o tamana. Ke via tara koso, ka e dua na kena tama ni lawa, na clause ni lawa ya. Ia o koya na tara e dua ga na kena iwase. Ena sega ni soli kece vei koya, ena soli ga e dua na kena iwase. Koya, koya kerea tiko na gone qo. Koya na tu ni sa qai, o tamana e solia. Solia. Sa lako koya. Na nona lai vakayagataka ena marau vakalialia. Sa cava ya? Ya sa nona lewa ga o koya. Me yacova na gauna tou wilika tiko qori italanoa, ni sa qai via lai lesu mai o koya. Lai lesu tu mai vei? Lesu tu mai bai ni vuaka. Bai ni vuaka. A sisili? E sega, e vei kemuni na dauvunau. E so na tama ni vosa dou raica toka i ke, ko sa dou laga toka na kena sere. Ni o koya tukuna o koya ni sa mai rau mai sota kei tamana, tamaqu au sa ivalavala ca e lomalagi vei cei? Kemuni tale ga. Sega kina ni yaga mo ni vakatokai au meu luvemuni. Lesi au me vaka e dua na tamata sa cava? Io, na taro da dau taroga vei kemuni na dauvunau, na dauveituberi, dau wili Vola Tabu, e? Na mala ni vosa ya sega ni cavuta o koya vei tamana. Ko na mala ni vosa, lesi au me vaka e dua na tamata sa voli na nona cakacaka. Na mala ni vosa ya, ya na qaqa ni masu a bulia tiko o koya me bai ni vuaka. E rua na qaqa ni masu, e vica tiko na qaqa ni masu cavuta o koya. Dua na qaqa ni masu, tukuna o koya vei tamana, solia mai vei au na noa iyau, koya e noqu. Karua ni masu, sa lai bulia mai o koya i bai ni vuaka. Au na ia ka lako vei tamaqu, au na lai tukuna ga vei koya au sa ivalavala ca, meu kua ni vakatokai meu luvemuni, au meu sa tamata cakacaka. Na masu me cavuta o koya vei tamana. Se qai yaco ga, au sa ivalavala ca e lomalagi vei kemuni tale ga, sega ni yaga meu vakatokai meu luvemuni. Sa tukuna sara na tamana, mai na cava? Mai na isulu, mai na qato, mai na ivava, moku na bulumakau, tukana. E sega ni cavuta o koya na vosa, lesi au me vaka e dua na tamata sa voli na nona cakacaka. E dua tiko na kena inaki. Tou sa raica tiko na veiwekani, tiko o koya mai vale, sa cata nona vale, vaka sara tou raica tiko na Sefonai. Sa cata nona vale, sa qai biubiu mai vale, lai levu nona vale, lai oti nona iyau, lai sega nona vale, sa qai vakanananu i vale, sa lesu i vale, qai cava mai vale? Qai ciqomi mai vale. Masta, loloma vakacava? Au vakasamataka na noda bula na iTaukei. Kevaka e yaco na noda veivuvale na cala oqo, qai sa lai lesu tale mai o koya na gone cidroi. Matai mada ga ni ka ena sotava o koya na rai ni mata, e? Sa na matacataki tu yani. Oi, o sa qai lesu mai ni sa oti nomu ilavo. Ka mada ga ke raica na mata. Io. So na gauna sa raica ga na kesu ni tamata. O sa qai lesu mai ni sa oti na nomu ilavo. Lesu tale, lesu tale vei ira ko a lai vakayagataka tu vei ira na nomu ilavo. E? Io. Iko sa vakaboicataka na yaca ni vuvale. Iko sa vakalolovirataka na yaca i ta, kila, sa ra na vosa tiko yani o ira na tiko i vale. Io. Ena sega ni dua na vosa vinaka e tau vua. Eda raica na italanoa ena iVola Tabu. E tukuni vaqo, e dua na ka e vakayacora na tama ni gone e sega ni kena ivakarau mai vei ira na bula mai na tokalau e loma, e. Oya me cici na tama ni gone, me ciciva na luvena, Io. Me lai mokoti koya, e? E ka bici. Na tama ni gone koya na wawa toka ga e nona vale, o gone ga me qai curu yani katuba, e? Ia, na ka kece e cakava na tama ni gone e vakaraitaka tu na cecere ni loloma ni Kalou eda qarava tiko. Kalou dau veivosoti, Kalou dau veiciqomi, Kalou dau loloma. Se vakacava? Dua na lesoni, dua na lesoni levu vei au, kemudrau na qasenivuli, ni na tama e vakatakarakarataka tiko na Kalou. Na nona lomani keda na tamata ni da veivutuni me vaka tou raica tiko na Sefanaia. E vakarautaka tu na Kalou me rekitaki ira sara ga na Kalou. Na gauna era veivutuni me ra lesu kina, e? Da raica na nona kauwaitaka na tamata na Kalou. E dua na lesoni levu vei au mada, e? Au raica tiko ga na, au lesu wale ga vale na Sefanaia. Na nomu Kalou, da raica na veiwekani veimositi ni Kalou kei na nona tamata, vei keda na tamata, e? Nomu Kalou ka tiko kei iko, na vosa veiwekani, e, veimositi. E veivakabulai, ena rekitaki iko ko koya ena marau, ena vakacegui iko. Da raica na nona lesu mai na gone qo. E mai rekitaki. E mai marautaki. Moku na bulumakau me vaka sa tukuna tu na qasenivuli. E, qasenivuli. Au via talanoataka wale ga dua na italanoa lekaleka au raica kina na kena yaco na ka oqo ena noda bula na gauna oqo, e. E curu mai na vakasama oqo ena nodratou program na tabana ni valeniveivesu, na Yellow Ribbon Project. Io, au qasenivuli tiko ena dua na yasana i Viti, au sega ni via cavuta, qai suka mai valeniveivesu e dua na cauravou. Qai au raica na ka e vakayacora na tabana ni valeniveivesu, e. E kau sara ga mai vale, io. Sa qai mai yaco na veisolisoli, me mai soli lesu tale o koya na gone suka mai valeniveivesu ki vei iratou nona vuvale. E vakarautaki tiko yani e dua na magiti me yaco kina na kana vata. Sa dua na ka na kena, kila na gauna au dabe tiko kina i loma ya, au raica ni sa yaco na ka oqo, au nanuma sara ga na italanoa ni gone cidroi. E? Au sa qai vakasamataka, isa, e vica beka na kaivesu era lesu mai valeniveivesu e a caka na soqoni vaqo me baleti ira. E? Baleta e vakalou, e? Io. Baleta na kena ivakarau vei keda, sega. E? Sa na tau tu ga ena vosa ca, rawa ni lako ga mai o koya sa kila o koya ni sa sega ni ciqomi, sa vaqara tale e dua tale na nona vale. Ia, da qai raica gona na cecere ni loloma ni Kalou me baleti keda na tamata ivalavala ca. E talei na loloma ya ra veiwekani, baleta ni cici o tama ni gone, vaka sa vakaraitaka toka o Master Lui, nodra bula vakaitikotiko ya ka beci. Io, nanuma e cici vakasuka, sega ni cici vakasuka na tarusese. Se sulu vakataga, cici vaka sara tu ga koya vaka na isulu makawa ra dau dara na buda, e? Ko na logo mumu. O kila Master se gone beka, se sa raica beka ni ko logo mumu, e? Na gone ya dau sutu tu na logo mumu kei kena kote levu. Vakasamataka me sa na dreta cake o koya na cava? Nona kote. Io, sa vosota o koya na matadra tamata ra rai tiko mai, me sa cici. Nona, sega wale ga ni ka vamata qai cici. Sa biuta mada nona itikotiko qai cici. Sega wale ga ni cici. Tu na lai mokota. Ke suka vakalailai muri, me vaka sa vakaraitaka o Master Lui. Koya raici koya toka yani, sega ni raica wale ga, qai tu cava e lomana. E golevi koya na lomana, qai tu cake e cici. Sega ni cici wale ga, tu na lai mokota. Sega ni mokota wale ga, qai reguca Master Lai. Sega wale ga ni reguca, e reguca vata tu na cava? Kena iboi. Na kena iboi, kena duka. Bai ni vuaka. O koya tu cake mai qo me boi ni vuaka. Sa qai kauti koya lesu i vale. Ko na veitalanoa qo, nanuma rau veitalanoa tiko o Farisi vata kei cei? Vunivola. Vunivola vata kei rau na dua na yasana, dua na yasana. Dua kua ni vakacacava vata kei valavala ca ni cala na ka e caka ya. Jisu talanoa tiko qo vei rau na dau ni Vola Tabu, e rau kila tu na nodra iVola Tabu. Ena Tanakh, kemudrau na turaga, volai tiko kina qo. Ena Vakarua wase 22. Ena wasewase vakatokai na Tora, na lawa. Mo ni kakua ni raica na bulumakau se na sipi ni wekamuni ni sa lako sese, ka weletaka. Mo ni kauta tale vua na wekamuni. Kevaka sa sega ni voleka vei kemuni na wekamuni, se ko sa sega ni kilai koya, mo ni qai kauta ki na nomuni vale. Mo ni maroroya ka me vakasaqara mada na wekamuni, mo ni qai vakasuka tale vua. E? Raica na vakasama qo. O ira kila vinaka sara tu ga, tikina e 3. Mo ni kitaka vaka tale ga kina na vuku ni nona asa. Ia, vua na manumanu. Ni talanoataka toka o Jisu na kena yali dua na sipi. E yali na sipi ni wekana. Ko qo e tu na qo na ivakatawa qo e yali nona sipi, ko lai kau mai. Oti ya yali na tiki ni siliva yali loma ni vale, e? O ratou na vakarorogo toka ya, ratou sa na tukuna toka o ratou. Na sipi ko yali qo, kemudrau na valavala ca vata kei kemuni vakacavacava. Qai talanoataka o Jisu i kea na sipi, na tiki ni siliva ko yali vei? Loma ni vale. Qo rau na gone loma ni vale ko rau toka qo. Oti ya sa qai vauca vata na italanoa. Rau na gone i loma ni vale, dua yali i tuba, vakacava ko tiko i loma? E yali tu ga ko, e yali tu ga i loma ni vale, a rau sega ni veiucui tu vata kei tamana. Isa. Ko na justice ko ratou via mai kailavaka tiko ratou na lala qo, ratou sega ni kila ni justice vata ga e cava. Kevaka e caka na justice me vaka ratou na lewa dodonu, me vaka ratou tagica tiko ratou, o ratou sara ga ratou leqa kea. Da raica tiko ra veiwekani na bibi kei na talei ni tamata e veivutuni me lesu vua na Kalou, e? Me laurai ke na love and justice. Qasenivuli, au bera ga ni tou toso, au vakatautauvatataka tiko na italanoa ni gone cidroi i Luke wase e 15, kei na italanoa e tiko ena Vakatekivu na kena wase e 28, na nona sa dro mai o Jekope mai nodratou, ni sa leqataka o koya ni na rawa ni vakamatei koya o tuakana. Baleta ni sa lawakitaki tamana, vakaisini tamana, qai sa butakoca o koya na kalougata ni ulumatua, koya sa soli vua, ia sega ni dodonu me soli vua. E? Io. Nona dro mai o koya. Qai au wilika wale ga na tikina e 12. Sa mai yaco tu o koya e dua na vanua sa oca, viakana, karamaca, ka ga sa cakava o koya sa davo ga me rawa ni vakacegu. Ia na tikina e 12 qai tukuna vaqo, sa tadra ka raica e dua na ikabakaba sa tu e vuravura, a sa yacovi lomalagi na muana, ka raica sa kaba cake ka kevu sobu kina ko ira na agilosi ni Kalou. Da kila na italanoa, mai na mua ni kabakaba i cake, sa qai vosa mai kina na Kalou. Au vakabauta ni ya e dua vei ira na gauna talei duadua ena bula nei Jekope. Ni vakila tu o koya na nona cala, sa lawakitaki tamana, sa vakaisina na tuakana, drotaka tiko mai o koya na nona ivalavala. Qai raica e dua na ikabakaba vakatakarakarataki Karisito, na keda isema, na kai vuravura ivalavala ca kei na kalou tawa cala. Qai vosa tiko mai na Kalou mai lomalagi, qai solia tiko mai e dua na inuinui vou vua na dua na tamata sa nanuma o koya ni sa sega na nona inuinui. Totoka, e? Kalou dau loloma, e? Kalou dau vosota. Tou lako mada mai na Aisea wase 43 tikina e 4, e? Na ka koya e marautaka na cava? Na Kalou. Na cava ena marautaka na Kalou? Koya na Aisea 43 tikina e 4. Ni ko sa qai talei e mataqu, ko sa dokai kina. Ia kau a lomani iko, ia kau a soli ira na tamata me kemu isere, kei na veimatanitu me ivoli ni nomu bula. E cakava tiko vei ira na Isireli. Na iyaloyalo ni nona cava? Nona kauwai na Kalou. Vei kemudou na turaga, tou na vakataroga tiko na iyaloyalo oqo, se cava na vuna sa rui mositi ira tiko kina na Isireli na Kalou, e? Na levu nodra vakaduiduile, na levu nodra murimuri lomadra. O koya se ka beka ga, ra veiwekani. Tou vakaraica tiko na lesoni sa oti, baleta e dua na veiyalayalati sa caka oti. Na veiyalayalati oqo, o koya se yaco sara ga mai na were o Eteni, ni bera ni rau biuta na were na vuda. Me rau na vakaveimecakitaki na kawa ni yalewa kei na kawa ni gata. Na butuka o koya na qavokavoka ni gata. O gata na qaqia na bukubuku ni yavana. Sa macala tu i ke ni o na gone oqo ena laukati me veigata. Oqo na iyaloyalo ni nona lako mai o Jisu me butuka na qavokavoka ni Setani. Na ivalavala ca, e? Me mai mate kina o koya. O ira na Isireli, ko tou veitalanoataka toka qori, ko ra vakaduiduile. Me sa yalataki oti mai vei Eparama, na nomu kawa era na vu ni veivakalougatataki. Mai vei iko, ko na qai basika mai kina na iVakabula qo. Ko na vosa ni yalayala ya, na gauna era vakaduiduile tiko kina o ira. Na Kalou e maroroi tiko na nona vosa ni yalayala, na dela ni loloma, nona lomana na kawatamata. E vakamuri ira tiko vakamalua, baleta ni qo na vanua ena basika mai kina na iVakabula o Jisu. Ko na ivola ni kawa ya ko dau vakawilika, e? Ra veiwekani, nikua sa tiko na madigi ni Kalou ena dua na ka ena nomu bula. Baleti iratou mai vale, ena nodra bula tale eso. Eda na ciqoma ka marautaka tiko kina na nona dau vakamuri keda vakamalua tiko na Kalou. Na vakasama oqo, kemudrau na wekaqu. Meu wilika mada ga na imatai ni veigauna, e? Tou sa wilika tiko ya na ka e vakamarautaka tiko na Kalou, e? Raica qo na iKarua ni Veigauna. Karua ni Veigauna na kena wase 16 tikina e 9. Au dau marautaka na vakasama oqo, dau vakananumi au vakalevu. Tikina e 9, Karua ni Veigauna 16 tikina e 9. Ni sa veiraiyaki na mata i Jiova e vuravura taucoko, me totaki ira vakaidina, sa cava? Dodonu na lomadra vua. O ni sa ivalavala vakalialia ena ka oqo, ia ena gauna e muri ena ia vei kemuni na cava? Na ivalu. Kena ibalebale na Kalou tukuna vaqo, na matana e vakaraici ira tiko na tamata. E dodonu tiko na cava? Lomana. Na lomana. Koya ko vakamarautaki cei? Marautaki koya. Tiko na vakasama tou veitalanoa tiko kina oqo. Sa lako tiko mai ya na italanoa ni gone cidroi. Ena vuku ni nona loloma kei na nona veimositi na Kalou, e? Mosita na tamata. E cavuta kina o koya na ikalawa oya. De vinaka me tou raica tale mada na Same, o Same 146 tikina e 8. Dua na vakasama vinaka tale ga ya. Sa basuka na matadra na mataboko ko Jiova, sa vakatudonutaki ira era sa vakalairoro ko Jiova, sa lomani ira na yalododonu ko Jiova. E? Ko gole tiko kina na cava? Na matana vei ira. E? Matai ni Korinica 9, tikina, karua ni Korinica, wase 9, tikina e 7. Ra veiwekani, ke tiko qori nomuni iVola Tabu, ni sa rawa ni ceva tiko vata kei keitou, se vola tiko, ke ni vodo tiko ena dua na lori vakaitaukei, e? Matai ni Korinica, ena kena wase e 9, karua ni Korinica, ena kena wase e 9, ena tikina e 7. Me ra dui solia me vaka na ka sa vinakata ko koya yadua ena yalona, me kakua ena voraki, se ni sa vakasaurarataki. Ia ko koya sa solia ena marau, sa vinakata na Kalou. Ko na ka qo koya cava? Koya marautaki kina o koya. Okay. Ena vuku ni vakasama ya, tou sa na vakaraica toka qori na Roma kena wase e 8, tikina e 1, e? De vinaka me tou mai veitalanoa toka ena Matai ni Pita na kena wase e 2, Master Lai. Matai ni Pita wase e 2, tikina e 4 ki na 6. Matai ni Pita wase 2, tikina e 4 ki na 6. Ni dou sa lako mai ki vei koya me vaka ki na vatu bulabula, koya sa biuta ko ira na tamata, ia na Kalou sa digitaka, a sa talei. Oi kemudou tale ga, me vaka dou sa veivatu bulabula, dou sa tara cake mo dou vale vakayalo, me matabete yalosavasava, mo dou cabora kina na imadrali vakayalo, sa vinaka vua na Kalou ena vuku i Jisu Karisito. O koya sa tu tale ga ena iVola Tabu, raica, au sa viritaka mai Saioni na vatu ni yavu ena tutu ni vale, sa digitaki ka talei. Ia ko koya sa vakabauti koya ena sega ni vakamaduataki. Na ka dua na itukutuku vinaka tou raica tiko ya, e, na itukutuku da raica tiko na veiwekani, ko na vatu ko da cavuta tu, na vatu cava? Vatu bulabula. Vatu, vosa vakaviti vakayagataka tiko na vatu bulabula, e? Vosa vavalagi vakayagataka tiko na vosa na living stone. Mai na vosa na zao. Vosa vaKirisi na zao, ke tukuna na zao, e alive. Na vatu qo e vatu cava? E vatu bula. Ia. E vatu bula. Koya eda mai sema vata kina o keda, me da tara mada vata vale vakayalo, me qaravi kina na Kalou. Ia ni bera ni tou na toso, de vinaka me tou vakatakule wale ga na vosa Saioni, na ka e marautaka na Kalou, me qaravi kina na Kalou qo. Okay. Ra veiwekani, tou na raica mada na Same 91. Dou sere vei Jiova, vei koya sa tiko mai Saioni. Tukuna vei ira na tamata na nona cakacaka. Raica ko na vatu ko tou raica tiko qori. Ko sa viritaka mai Saioni na vatu ni yavu ni tutu ni vale, sa digitaki ka talei. Na Same tou lako mai kina qori tukuna o koya e nona cava? E nona itikotiko. E tiko mai Saioni. Same 132, Master Lu, 13, tikina 15. Ni sa digitaki Saioni ko Jiova, sa vinakata ko koya me nona itikotiko. Raica, kevaka e so taroga, cava na tiko kina i Saioni? Me cava tukuna o koya? Sa digitaki Saioni ko Jiova. Ko koya vinakata me nona itikotiko. E vinakata o koya me nona itikotiko. Io. Oqo na noqu ivakavakacegu ka sega ni mudu. Au na tiko ga eke niu sa vinakata. Otioti ni tikina, tikina e 15. Au na vakalougatataka vakalevu na kena kakana, au na vakamamautaki ira na nona dravudravua ena madrai. Okay, na italanoa tauma, na italanoa na background, e? Talanoa, na iyaloyalo ni talanoa kei Saioni. Saioni qori, ke o ni na lako ena ikarua ni Samuela na kena wase e 5, tikina e 6 ki na 8, au sa na talanoataka ga. Na italanoa qori, na italanoa nona lako Tevita me lai kaba na koro, nodra koro na Jepusaiti. Era Jebusites, e? E kaba koya ko qori mai Jerusalemi. Era qai nanuma ira ni o koya na sega ni ka vakamalumalumutaka na koro. Ko qai vakamalumalumutaka na koro. Sa qai cakava o koya, qai tukuni vaqo, qai taura o koya na koro me nona, qai vakatokai me koro i Tevita. Koya na gauna sa qai mai dabe kina o koya i vei, Jerusalemi. O koya mai Jerusalemi, Koya qai vinakata o koya me tara e dua na vale tabu. Baleta na gauna ya, mai Saioni toka ga vaqo, toka ga kina na cava? Dua na vale laca tiko kina na kato ni veiyalayalati. Na yaya kece ni vale tabu, e? Koya sa qai vinakata me tara e dua na vale, qai tukuna vei koya na Kalou ni sega ni rawa, baleta na ligana sinai ena dra, e? Okei, na iKarua ni Veigauna wase 3, qai tukuna vaqo, sa vakatekivu o Solomoni me tara na vale i Jiova mai na ulunivanua o Moraia. Ena yasana sa vakarautaka oti o Tevita na tamana e rara ni buturaki sila nei Orinai na Jepusaiti. Ena vanua koya Moraia, vanua ni buturaki sila nei Orinani na Jepusaiti. Ko na vanua ni buturaki sila nei Orinani na Jepusaiti, ko volai tiko qori ena iMatai ni Veigauna 21. Caka dua na wiliwili ni vanua. Ko na vanua vata ya qai tukuna na Kalou ni era sega ni wili na Penijamini vata kei ira na Livai, qai rarawa na Kalou. E, caka qo tou raica na cava e pleasing, vakamarautaka na Kalou. Dua na ka e rarawataka na Kalou ni caka na wiliwili ni vanua. Qai sega ni ra wili na Penijamini kei ira Livai. Qai tukuna o koya vei Tevita, au solia vei iko e tolu na ka. Tolu, digi solia vei au, digitaka ga e dua meu cakava vei iko. Yabaki 3 dau siga na vanua, vula 3 ra mai yaviti iko na nomu meca na iseleiwau, se siga 3 me yaviti iko na iseleiwau i Jiova. Koya sa qai digitaka na veiwekani na siga 3. Ravuravu sara tu ga na siga 3 qo me vakarau lai moku Jerusalemi. Qai kaya, kau na vakawilika na iMatai ni Veigauna 21. Qai lako mai na agilosi me ravuravu, sa ucu tu na nona isele. Na gauna sara ga e donui Jerusalemi kina o koya, vaka na curucuru i waqa i Suva. Me toka na valenicina mai vei? Mai Lami, ko tiko i cake, dua toka mai ra, e? Dua tiko sara i delana i cake, dua tiko ga na Kula Street, vata kei koya toka i vei? I Natoba. Na icurucuru ya na Daveta. Na gauna ga ratou veidonui kina sa curu o cei? Sa curu o waqa. Sa kila sara ga o koya. Sa donui na gusu Daveta qo. Sa o Jerusalemi tu mai ya. Tevita tu i ke. I loma qo tu na vanua sa dau buturaki sila kina o Orinani. Qai kaya na iVola Tabu, a sa raica ko Jiova. Sa veivutuni. Sa qai tukuna o koya vua na agilosi, cegu. Wawa mada. Lako sobu ka talai tukuna vei Tevita. Sa rogoci nona masu. Lako me lai cakava dua na cabocabo ni soro ena vanua buturaki sila toka kina o Orinani. Sa qai mudu nona cudruva na vanua ya na Kalou. Kila cei na vanua ya? Sa vola toka na iMatai ni Karua ni Veigauna wase 3. Te o Solomoni tara na vale i Jiova ena ulunivanua o Moraia. Ena yasana sa vakarautaka oti ko Tevita na tamana e rara ni buturaki sila. O Moraia, o cei cava yaca mai Moraia? Vanua vakacabori Aisake kina. Kau kina o Aisake. Ko na vatu sara ga koya ka lai vuna dela ni vatu, lai biuta kina e cabocabo ni soro, e cabori kina o Aisake, qai cabori kina na lami. Na sipi tagane koya tacori toka uluna na kau. Eda sa tara e dua na lesoni na vula tolu sa oti. Ko na vanua vata sara ga ya. Ko lai buturaki sila toka kina o Orinani, oti e 800 vakacaca na yabaki, lai vuli lesu mai o Tevita. Na vanua vata ya ko coka kina na cornerstone ni cava? Ni vale tabu. Na vatu ko ra cata tiko na mata ni vale mai Jerusalemi. Ko na vatu ya, ko e coka kina na cava? Dabe kina profile ni vale tabu. Sa yaco me vakadei ni vale. Vakadei, qai vakadei o koya na tutu ni vale ya. Ko na vanua ya qai lai kau mai kina ya ni vale tabu qai mai dabe kea. Koya na Saioni. Ko tukuna na Kalou sa digitaka o koya me nona. Io koya sa vakadabera makawa sara tiko mai. Na itukutuku. Vata tara macawa sa oti. Na veiyalayalati sa cakava o koya. Kei ya na talei ni vakasama qo, e dua na leqa tiko i ke, kemudrau na turaga. Ke i masta, se tiko ga iko na karua ni Pita ni bera ni tou mai tinia na veitalanoa. Io. Raica na vatu vata ga, na ka wale ga au vinakata me tou raica na vatu. E? Me na kena bibi ra veiwekani mo ni raica na cava ena kauta mai na veitalanoa oqo. Raica na tikina e 8. A tikina e 7. A nomudou kina na kena talei, oi kemudou sa vakabauta. Vakabauta. Ia ki vei ira sa talaidredre, na vatu era a biuta ko ira na matai ni vale, sa yaco me kena ivakadei ena tikina e 8. Kei na vatu era sa tarabe kina. Kei na vatu era sa cava? Bale kina. Ni ra sa tarabe ena vosa, ni ra sa talaidredre, era sa lesi tale vaka kina. E vica na vatu? Dua tu. Dua tiko ga na vatu. So ena vakadeitaka na nodra bula na vatu ya o Karisito, so era na dau tarabe kina ka bale kina. Ka bale kina. Na noda tarabe se bale ena vuku i Karisito, se na noda vakadeitaki ena vuku i Karisito, sa vakatau tiko vua na noda digidigi. Ko sara qori ko tukuna, ko na ka ena marautaka na Kalou. Right. Mo digitaka na ka ena raica mai na Kalou, ko marautaka. Amen. Baleta ke raici au tu ga mo ko navi. O, na wase mai cake ya. E kurekure sara ga ko, e? E, qasenivuli, bera ga ni tou tinia, au kila ni sa voleka ni oti na lesoni, e. Ena Taniela wase 9 kei na wase 10, ni talai mai na agilosi o Kepirieli, e cavuta vakatolu o koya na vosa ni tamata daulomani o Taniela, e? Io. Cavuta o koya na Taniela 9:23, tukuna vaqo, ni ko sa tamata daulomani. Wase 10, tikina e 10, na tamata daulomani. Wase 10, tikina e 19, na tamata daulomani. Au via semata vata ga ya kei na ka e a mai tukuna tale ga na agilosi vei Konilio, na turaga ni valu ni Roma, ena Cakacaka wase 10, e? Io. Turaga qo se bera vakadua ni curuma e dua na valenilotu, se bera vakadua ni rogoca e dua na vunau mai vei iratou na tisaipeli, na rarama lailai ga sa tiko vei koya, sa wasea tiko vei watina vata kei iratou na luvena, ratou lotu tiko na nodratou loma ni vale. Ena dua na yakavi, donumaka na gauna dau cabo kina na isoro ni yakavi, ni curu yani o koya na nona loma ni rumu me lai masu, sa duri tu mai e dua na agilosi. Qai tukuna vua na agilosi ya, e talai mai na agilosi mai lomalagi me mai tukuna vua ni taleitaka na Kalou na nodratou dau lotu vata kei na nodratou dau soli ka. Kena ibalebale, e? Se da kai matanitu tani vakataki Konilio, se da Isireli vakataki na parofita o Taniela, ni da sa veiwekani vata kei na Kalou, sa da tamata ni veiyalayalati ka da sa talairawarawa tiko vua na Kalou, e taleitaka na Kalou na ka eda cakava tiko. Na sa rawa ni vakamarautaka. Sokalou eda cakava tiko. Totoka, e? Eda vakabauta ko qai lai volai toka qori me tou mai kunea kina, Marika wase e 9, e? Tikina e 17 kei na 19. Tukuna mai o koya na turaga lako mai qori. Dua na leqa e sotavi luvena tiko, curumi koya tiko dua na yalo velavela. Yalo velavela qai yalo e cava? Yalo galu. Sa yalo mada qai galu tu. Sega sara tu ga ni kila yalo galu. Ratou saga na tisaipeli, ratou sega ni rawata. E? Sa qai kau mai vei Jisu. Sa qai tukuna o Jisu, ko na vakabauta lailai wale ga tiko vei koya. Iko vakabauta. Okei, sa ra veiwekani. Na vakasama qo, de vinaka dou vei kemudrau mo wilika mada ga na Iperiu 11 tikina e 6, e? Me rawa ni tou mai raica wale toka ga ni bera ni tou mai tini, ra veiwekani. Veitalanoa da sa raica tiko nikua, kevaka o kila ni sega ni na marau tiko beka na Kalou ena so na ivakarau ni bula daru bula kina. Sa donu tiko ya, sa italanoa tiko ni bula. So na ka eda sega ni veisautaka na noda veigauna sa oti. Na italanoa, na roka era rokataki iko kina na wekamu ena veigauna sa oti. Sa sega ni rawa ni da veitalanoa, veisautaka. Se na iboi era boici kedaru kina. Na ivola itukutuku era vola baleti kedaru na veigauna sa oti. Ka ni rarawa ni sega ni rawa ni veisau. E dua ga na ka kedaru rawa ni veisautaka. Na duidui na italanoa ni veigauna se bera tiko mai. E rawa wale ga me vaka sa kaya o Master Lui. E dua wale ga na ka e marau kina na Kalou. Dua na ka wale ga ni boica o koya, na boi ni veivinakati vaka na gauna nei Noa. Sa cabori na isoro. E marau kina o koya ni raica ni o sa ciqoma ka vakabauta na isoro mai Kalivari. Iperiu wase 11 tikina e 6, taci? Ia kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati. O koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa saumi ira tale ga era sa dau vakasaqarai koya. O kila sa vakamacalataki koya tiko ga vakataki koya na italanoa ya, da sa na veibolei mada ga, e? Da veibolei. Da kila noda bula. E dua na ka mo marautaka, ni tu vakarau na Kalou me marautaki iko. Kevaka wale ga daru vakaio me ologi kedaru na dra nei Jisu, a dave na delana mai Kalivari. Kemudrau na turaga, veibolei vei ira na itokani era rai tiko mai, so era sotava tiko na gauna dredre. Te se qai vakanadakuya tiko qo na gauna ni vamarau ni vakatawase. So na matavuvale tale ga te sega ni cakitaka rawa. Via mai yavalati sara ga na kena yavu. Dua mada na veibolei vei ira ni bera ni mai cava noda lesoni. Master? Io, na qo e dua na sasaga vinaka me vaka tou sa vulica nikua na noda vakamarautaka na Kalou. Kila na Kalou e Kalou dau loloma, e lomani keda, se mani vakacava na draki ni bula eda tu kina. Eda ciqoma se sega na nona loloma e savu ki vei keda. Au marautaka na vakasama qo, qo e dua na ka meda sasaga kina, ka meda veibolei kina na veiwekani eda vakarorogo ena gauna oqo. Au marautaka na ka tukuna tiko kina o Paula ena karua ni Korinica wase 5 tikina e 9 kei na 10. Se keitou tiko vata se tawase tani, me keitou vinaka tiko ga vua na Kalou. Ke me dua na noda sasaga, meda sasaga meda vakamarautaka na Kalou. Io, e rawa ni da vakamarautaka na Kalou. Vinaka. Vinaka vakalevu kemuni na veiwekani. Au via veibolei ga vei keda ni mai cava tiko na lesoni ena iwasewase ni gauna oqo. Meda vakamarautaka na Kalou ena noda lesu tale vua na Kalou. E? De da sa vakayawayawa tu beka mai vua na Kalou, sa balavu na gauna da sa lokuyarataka tiko na noda soli bula, se mani vakacava na idrekedreke ni valavala ca eda cola tu, ni sa uqeti keda na Yalo Tabu meda veivutuni, vaka ga na gone cidroi. Na gone cidroi e veivutuni mai na loma ni bai ni vuaka. O Jona e veivutuni ena loma ni kete ni ika ena boto ni wasawasa. Kena ibalebale, e sega ni dua na ka vua na Kalou na vanua iko veivutuni mai kina, loma ni otela beka, loma ni valeniveivesu, e? Io. Lesu vua na Kalou. Da lesu vua na Kalou, da veivutuni, da soli bula, da nakita ena lomada meda talairawarawa. Eda na vakamarautaka na Kalou ena dua na itekitekivu vou ni yabaki 2025. Vinaka qasenivuli. Vinaka vakalevu. Kalatia 3:27. Ni sa i Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina, o kemudou yadua sa papitaisotaki vei Karisito. Se cava na duidui ni draki ni bula eda tokara tu, e? Se cava na kena mosimosi? E rawa ni dua na veisau. Na Kalou ni rai mai, na sega ni raici iko a tiko mai vei ena siga nanoa. Na Kalou via kila iko sa lako tiko vei nikua. Sega ni via kila na Kalou na cava o iko na siga nanoa. Sa via kila koya o cei o iko nikua. Ena rawa wale ga ya keda vakaio vei Jisu, tatakube ena loloma ni Kalou kei na dra mai dave ena delana mai Kalivari, me rawa kina vei kedaru na bula. Koya wale ga ya ena rai mai kina na Kalou. E vakamarautaka na Kalou ni daru ciqoma na iwali ni leqa e vakarautaka o koya me baleti kedaru. Keitou tataunaka eke. Yalo vinaka ra veiwekani, da kakua ni vakaraica ka vakananuma na ka era vakananuma ka vakaraica na tamata me baleti keda. De vinaka meda vakananuma ka vakaraica na ka e raica ka nanuma na Kalou me baleti kedaru. Ena vanua ga ni dabe toka kina, keitou via masulaki kemuni nikua. Ke rawa vua na Kalou me ciqomi ira eso na tamata ivalavala ca, era tamata ga vakataki keda, era mai vakatokai mera tama ni vakabauta. Rawa tale ga vua na Kalou me cakava vei kedaru nikua. Rawa ni marautaki iko na Kalou ke o vakaio vei Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Neimami Kalou, na neimami iVakabula, ni vukei keimami nikua me keimami ciqomi kemuni. Keimami vakaio me sa neimami na dra davi mai Kalivari. Turaga Jisu. Keimami sa vakaisulu kina na Kalou. Keimami maroroi kina. O ni qai rai mai, o ni sa raica tiko na luvemuni. Keimami sa ciqoma me neimami Turaga ka neimami iVakabula. So na matavuvale era tiko qo, era sotava tu na dredre, na mosi, na rarawa. Keimami sa masu mo ni vukei ira na Kalou me ra qaqa tudei tacake me ra rai vei kemuni. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Ni qai vukei keimami ena gauna ka tarava keimami na mai sota tale kina. Keimami sa masu tiko ena vukumuni Jisu, na neimami isoro, neimami iVakabula talei dina duadua. Amen. Amen.